Prezidente Repúblika José Ramos Horta reafirma fraternidade no pás responsabilidade sidadaun hotu, liuliu jerasaun foun sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ida-ne'e bainhira ko'alia iha semináriu ho tema jerál "A Fraternidade Humana Dentro do Desafio e Expectativa de Timor-Leste". Semináriu nasionál ne'e organiza husi Komisaun Justisa, Pás, Integridade Kriasaun, JPIC, ne'ebé realiza iha Salaun Nobel da Paz, Universidade Katólika Timor-Leste, loron 4 fulan Fevereiru, tinan 2023. Objetivu husi semináriu ne'e hodi komemora Loron Mundiál Fraternidade Umana. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, husi semináriu ne'e bele fahe esperiénsia ba jerasaun foun sira. Entaun, ha'u kontente kuandu rona komunidade Santo Egídio manán inisiativa ne'e, semináriu ne'e, para haree oinsá ita fahe ba joven sira iha namkari iha Timor-Leste tomak fiar valores de fraternidade umana. Fraternidade umana, balun hatete ne'e hanesan solidariedade. Bele, mas la'ós solidariedade de'it. Solidariedade, definisaun solidariedade mak ne'e: ema ruma iha nesesidade, ha'u fó ajuda, ne'e? Ne'e solidariedade. Mas fraternidade, buat ne'ebé kle'an liu hako'ak malu, relijiaun, polítika, i fó diferensa oioin, mas ita nu'udar ser umanu. Xefe Estadu haktuir ko'alia kona-ba fraternidade umana, husu juventude iha rai-laran, liuliu grupu arte marsiais, hodi kria pás no unidade, no ajuda inan-aman sira hodi investe buat di'ak iha nasaun ida-ne'e. Problema boot, abut be arte marsiál sira-ne'e, mak ne'e joven sira-ne'e sira buka buat ruma atu halo. Sira buka buat fatin ruma para sira bele hatete ami pertense ba ida-ne'e. Tanba kuandu joven sira la iha atividade ruma ne'ebé di'ak, ke respeita sira-nia dignidade, sira-nia valór. Entaun sira buka buat oioin. Buat ida sira buka arte marsiál. Primeiru arte marsiál laran, sira halo parte komunidade. I entaun governu mak tenke haree oinsá, hamutuk ho prezidente, ho igreja, ho autoridade sira seluk, i aldeia, suku, oinsá ita dada elementu sira arte marsiál, la'ós atu hatete sira sai husi arte marsiál. Lae. Sira arte marsiál nafatin, bele pertense nafatin ba sira-nia atividade. Maibé sira kontribui halo atividades konkretus iha aldeia, iha suku. Ne'ebé ita sei haree atividade saida, sei fó meius ba sira. Partisipa iha serimónia nasionál ne'e, Dioseze Dili, Dom Virgílio Cardeal da Silva SDB, reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste, Monsenhor Marco Prizi, Reitór Magnífiku Universidade Katólika Timor-Leste, konvidadus hotu no estudante universitáriu sira. Reportajen Selfiana Kait Melania Conceição, Televizaun Timor Post.